Тхо ду юха эфирехь. Вай цу Индера керла толархо Гай Гане. Ала, Гане, жимош дуьйна варий хьо хӀара хахкар дезаш? Вара дера. И хӀун хаттар ду? Гай Гане, хьо дуьххьара дӀавуллучу хенахь Индехь моьттарий хьуна хьо оццул хьалаверо? Хахкархой кийча бу дӀахахка. Гане ву старте ладоьгӀуш. Иза ву руль хьалха хиъна шен фирменный помидоре. Цунна уллехь лаьцна шу керланиг Турбо. Джентльменаш, хьалатде шайн моторш. Суна иза Индианаполис 500 дӀавазо дагадеана. Индианаполис 500? Ахь дийца хӀун дуьйцу, дийца? Цо хӀун дуьйцу? Адреналон дац магош малхбузе хьан йолу Америкехь. ТӀе шу хан доцуш ву, шу 2 литрел сов и болуш верг дийнахь. ХӀаъ! Хьо хӀун ала гӀерташ ву те, ва, Тито? Хьажахь, оццул адам дуй ца вина суна кхузахь болх беш. Эй, эй! Иза уггар гӀоле хан ма ю, Гане. Турбо оццул чекхваха ма ца вахана цкъа. Цкъа чунна ца вахана-кх. А? ХӀинца хӀун ду ахь дуьйцург, а, Тито? Цкъа мацах сан хьоме дас ма-аллара, бахкъи кхиамаш балур бу уггар жима йолу цӀоьмалги. Амма боху ду цхьа хӀума. ЧӀогӀа верг бен тоьлур вац. Эцу маьӀиг хьо стенгара елла? Ян ца йина хьо? Ца йина. Хьо кӀант ву я йоӀ ю? Шу ши бӀаьрг баьлла-м дац, со-м яц йоӀ. Хьабаьхкина шуна, хьабаьхкина шуна, уггар чӀогӀа цераш йолу хахкархой. ХӀинца керла хаам беана, Индианаполис президент цхьа ала гӀерташ ву аьлла. О, цо ма тӀетаӀийна.